Malo fua maua le tua fa feta itele ua sapaya fa tua ele le lau sa o le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala wa etai fo iuta malo fua maua le atua fa feta itele ua sapaya fa tua ele le lau sa o le faiva le soifua le ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala awalava me ia te imato yo vae ai atu ina tsuya o eleviina male malu awa o le tupu o tupu le matai sa o mea uma o papa tiso ai le meto tisi ifa amanuianga malo o le masui le fa'atoto ai le ngaluenga I la inga Samoa sa nei tu la fiafi ia ai to ina velo fa tau va ai fai masui fu ma nei sul sunga fai out sunga ia pasta Johnson Robati ia ai mai su foi le sunga fa tonu o lo malu mai tu a mauta e fai e masui fa felo ia tu i lau fa sunga Samoa fa tu limatu yo pa ia mau malu e whawhitai le tua ua tai mai fo ilo soifua ai mai se fo iso mātou nei ola le nei tūla le fiafi ia e tātou te mafuta fo i ma whaasoa e ala i la tātou Pōkalame ia o le Pōkalame masani lava le nei o le Laoai A Le Tupu o awala atu i le tātou ala leo ala ata po penga fo i tu whailangi a le Global Kingdom TV ia ona mawhawhelo e atu le ia te oe o whainga luenga le tua mo la tau whaitua e so se whata whaitauranga o le upo le tua e so se whata whaitauranga e aluai amene whatalo whatu fo i le paia o Samoa o tupu me tamali i ua mau mai fo i le nei Pōkalame pa anga masani a le Global TV ai mai se lava Pōkalame le Laoai A Le Tupu wo mai masani ia o ta mama tutua matina ma tutua fa malo ile suafa man malo Yesu Keriso mate fa ta lo fa tuai ia o te manatu le nei fiafi Samoa o e lava ia o umontofi a tato leo iai lei fo se vave ma se poto ia ai ua uma ona tulanga Samoa uma foi ona tofi ka le nei tula ia o te manatu o le a mata tato Pōkalame toi mantua foi ia nisi o i maota ngase ai mai se foi to ese ia a fai o e mau mai le nei Pōkalame ia matou te whatalo fatu ia e au ngā foi le Pōkalame e sosoani ia te oe a fai wa iai se wha vai ina ia wha pēr o na toi fōtua e leo ranga pe a fai u wha le tonu ia ai mai se fo i maota ngase i le wha malolonga pa ia le tua e ui lava o lo o iai fo mai ma te maitai tausi mai
Ia ole fo mai sili lava ole atua lea o Iesu Keriso lea. Amene. Ia ele I amataina tatou polokalame o le autu atu I le au na le tua. Ia po le fionga fo ia misa whaamatafi lo tatou o fiafi. Ia po se talo fo ina ia whapea ona mau ai se vi ingo le tua fisosoania I tatou polokalame. Ia lo ava malo whaaloalo na sunga pasta. Ia ola tatou amata tau. Amen. Matou vi ia o te mā. Whaatai le tua. Whaatai tele lava. Na eu lava lo lofa malofa maoni a te Amen. matou. Whaatai ua te poto mai ma ua au na nei. Amen. Matou te ngā rugui. Amen. Ma au na e ala te mai le nei misiona. O matou ngā rugui. Mupu kalame la ai tupu. Whaatai te mai lau upu. Whaatai lau fiong pa ia. Whaatai le tua. Pēnā na fisoswani le Amen. matou sāwaringa. Alo ta mā ia e le se me mwhai te ngata. Ioi. Mātua au auna, ai au noa I mātua malfisoswani o ngā pa ia. Amen. E le se mea manuia, e le se mea iku manuia. Me leo mātua awhi atua I mwhaatonga ki e te ngā pa ia. Fisoswani mai, I le polo kalame o Laoai A Le Tupu. Nono te inga I mwhai ona wha marosia peo mātua ngangu. Maua pea le marosi wha le nganga. Amen. Au na I pea matautua mo o malo malo, anga leita maa. Yo tangata au pa ia e siano e la wolu mafuta mai e fa pena ona o tuai le mana o longa ki ala tama I lo upu fa so mo upu tau longo ile ne fiafi fa mo bia mo tama ile ne misiona ko po kingdom. Amen. Mo bia mo tama ko kala mo ai tu a mata lo fio se o fa wina a mai a pe atu de ia ya te e pelo vi inga ne se fa fa so swani mo e tama mangalo matu semo matu fale tu ia te mai fa vau amen. Amen. Ya tu le fastai le su au su fala au fo e te ina I tatou ta upu le ne fiafi lua le no fo inga tupu o lona mata upu lima lua le no fo inga tupu o lona mata upu lima ole tusilea ua complete le ngaluenga tala noa I le ngaluenga ua complete ai ole ao o le taimi na moi miti I ai tavita lea ole ao o le taimi na moi miti ai tavita ai mai se fo ilo na tali le sa fa wingal fade amen so ole tele o ngale tonu le mata upu e ui o se mata upu e pupu ai ata to va ai mena tu tupu ai tu tonu le malu le o I o lo fa ilo mai ai awa ole tiu te ale o Israel e o ngā tu tonu ai le vi inga o le tua hallelujah amen mai sa look forward for ele nu amen sa look forward for ele nu a tatou sa vale vale e mau ai mania o onga mo tatou amen ai tatou fai tawina mai le fai upu mo e fa pau mai le fa yeah ia ona tatou sa vale vale e lola ia le lima le sful mal fa amen a fai o yelo tu spa ia ta upu mo e o le fa ia ona tatou sa vale vale e le ai tatou le fai unga tatou ta upu ia amata wa uma foi ona fai na wenga uma fai Solomona mo le fale leli ona o mai le Solomona o mea na fa sai ta vita longa tama o a rio ma au a toa ma mea uma wa ia tu fa ta sia ma o lo le fale o le tua ona fa poto ina le Solomona toia ina o Israel mamatai uma o itu ainga o sili o whanaunga Israel Yerusalema e vaele atola au le whiangainga Iova nai le ai o Tavita o Siona lea ona whaapotopoto ina mai lea I le tupu o tangata uma o Israel I le tausaminga o le fitu o masina lea wo maito ina uma o Israel
Ona vae lea e salevi o le ato la au. Amene. Oka se manga i o le mele oi ei apasta. Ua tau lau. Ua tau lau o le ato la au o le tua. Amene. O le significant le apasta o le fawina o le malu. O le whaatulanga ino mea uma, ka amaka whapea. O le matautia le o le whaatulanga ino o le malu, o le structure. O le whai upula lea, mua. O loo highlights mai ai le tāua o le taimi lea. Hallelujah. Le taimi lea utatal no le taimi. O uma le malu, ua tūlu malu. Ai, iei le mea le i o mai le malu. Amene. Ua tūlu malu. O le tāua la o le taimi lea, aua o lea ua complete uma le leile malu, le temple. Amene. O ngā luenga uma na mana o mia mo le malu, mo le fale o le li. O uma. Ua maea. O se isi fo ila sanga lea mawae. Ua la asia e le tupu lea oi. Solomona. O se la sanga ua la asia e Solomona. O le ka ua. O ngā lea. Ua tūlu malu. Amene. I tutonu lana no fo inga. Ai le ngata i lea. Ai o lo tala wha solopito fo i leo Israel. E o mai a tamini. Kala wha solopito. Amene. O le nau ta inga mo le tempo. Mo le malu. Ina iai se no fuanga tu mau. Et well ai le tua maona tangata. Amene. Amene. Man tua fo inga ai kawika iai fai mai. Sorry. Ke ngofu ku fale manga ia ala e. Amene. Ka lofa le atola au le tua. E o le completion fo ila o le malu. Po le mai o le malu. E whailo mai ai ua fulfill le promise a le tua na whai i atavita. Le ua fulfill le promise a le tua na whai i atavita. Ai mai se fo i le ngā luenga a Solomona. Amen. Awa e tāua i le nuu o Israel, o le worship ia Israel, e tāua tele. Langa o le mea ngai mga oile tua mai lona, lona nuu. Mai o i fo i e senta i ai la lātou tapu inga. Ona o loa, onga o le lātou identity le i le tua. E le ingisi o kapua i ai, i le tua, ngā o Israel ua. Amen. So, e lo le leia o tāpua i mai tangata i le tua o Israel. Amen. Kusa o le lātou tofi lea, o le vivi i le tua. Hallelujah. Lea la wa umal malu. Mai o le amatanga fo i lea fitu mala awhatausanga. Amen. O le amatanga no fo inga Solomona. O le whainga malu. 7.5 years. Ma whau el malu. Lea la wa kūr malu. Ai whai mai mata upu lea. Na ave a toa iai le ato o toa o le poto Solomona. Po le ale upu whapetania e whapea. Dedication. O tangata o whaia senga luenga. Ai makua dedicata iai. Ona o le atua. Whamaila ia. O le poto a leanga gifte le atua ia Solomona. Ma whaanga e Solomona il maru. Praise the Lord. Amen. Wa ilan manga ia ngā Solomona o awa ele lea. Le poto. Ale kau whaingal whare. E mangingo lava ngā whaanga e Solomona na poto le i. Aisea, o le tāua lea o le atua ia Solomona. Amen. Amen. E pei folinga mai pasta wa oso mai ia i mase le songa mo kako. I le tāua mo le dedication.
e whapea tātou. A kako whaia se ngaluenga. E dedicate lo tātou atoa. Ina ia. Inga ia mawhai o ngā tango mai lea tua i lo wala awina. Amen. Kusa e tā ua le mea ngā. Awa e mawhai ei o ngā invite le mamalu o lea tua. Ina ia mawhai o ngā fulfill lai fo i low calling. Po lea la wala awina oe. A e ngā lue ma le atoa. Dedicate ia i le ngā luenga. O lo invitation ngā wa ame i lea tua e sau ai lo mamalu ia te oe. Mo lo wala awina. Amene. E se me ki fia pa e pasta ele i ka waku le si vaenga. Mana ia i ole. Amen. Talaina o tatu tusi whetau. Manino lawa i lau pursanga. Mana ngā luenga. Amen. E oi te tonu o mea whale o na manumaru. Le ai ma se mea i kasi o kokoe o te toe whengale toe whai. Umana ta pena ma whaia e Solomona te mire. Amen. Ai ango sambo Solomona. Ala sunga e lo fa pea mai loa. Yo pe fa pea e ka ko malo lo. Me siri fa fkai le o le kur man mat. Yo ye alo lo ma fkai ko ainga. Ai umana fai me umana malu o to tono malu mai lava i le rotoa me pa ia o me siri foi on pa ia. Amen. I ke rupi ia na ia foi na fai tono le me siri on pa ia. Ai umani ai fe mai ta malo Solomona. E isi me ka ua ia fia ele umasia ka kunga ruenga. Ele me tā ua le fia whai. Au te mana tua i ala i a kemia skoi ingo tā vita. Amen. Ingo te whai tau atu tusiria. Se ua koe wavala mai i ata o siona tua au tā vita. I re temi na ave i lo tā vita i whai matupo Israel ma saiuta. Ora mea kongarenga ngā wai tā vita. Yes. O le atola au. Aro fasili. O le ale umi ngā rei loa me le atola au mai teimio. Amen. Teimio tula i mai sau. E le i toi loa le atola au tono Israel. Amen. Ai kura i mai ia tāwi tama tāwi. Wa kaunga fasinga yo inga. Koe au mai ia le atola au. I tangata fifilia o le Israel. Amen. Ia e foianga i whaafikau i kei misko ingo tāwita. Ai deo whai tau atu i. Ai. E leo ska mai ka penganga de mere whai Solomona. Amen. Usanga kau whampora kiki a tāwita ramtanga ke minga whai eringo i inga wala tula au. Amen. Tula i mai te Solomona lena e tā ua le poto o le tangata. Teri kech umame umai lei. Te mono whai. Ai tula i me whi mai koe inga. Mai koe inga uma Israel. O matai uma o i tua inga. Amen. Au mai uma koe inga o Salevi. Amen. O le ana mele la whai. E muri ngā whai singa ruang ke lere la koe kāpenga. Amen. Au ila. E mga o mia i lea. Tangata whai inga. Amen. Ai sea. Lango le atare na wa ai e teimi o tāwita. Lea la ka koe o koe whai lea kare. Le au mainga la tola au. Amen. Man tuala la tola au le ngofu tono o whari i. Por whale staff. A o lea lau manatu tau i soromo. Waka kauranga sau lea. Le atola au. I te ton o le manu manu. Di mea konga le ringa mai miti siang koe. Siang tua au tāwita. Ma tāwita. E au ngofu whale ara sima au. Ai talo whai atola au. Ala lea. Umanga kua le manu malu whatu o tonga konga manu malu. E tusa
ma le folfolanga ma whaatulunga le tu. Amen. Te paro ma ko inga rea. It's time for the ark of the come. Amen. Ea, e o mai. Le la o mai. Mea ko ngare ngana na muna wishon tua. Au mo inga karo fresko ingo ka vika, au mo inga ka vika. Au le bodi mawina. Tu la ima ka kare Solomon. Ma ye nga yo inga Solomon ale. I la ta tutere upule na cha what dedication. Na ele I offer ia ta ia Solomon na mai le pathway le. Ia. Ina ua umanta ta noa manto inga. Ta wita. Fai fo ma vaenga ua malama fo Solomon na I le faktu olon tua. Tu lai mai loko inga ngwari. Ele ise. Amen. Stay on the course. Ala lea. Umanga whaia man maru whato tonga tona man maru whamai. Mea umaya te ke te loka ma. I le whale lea. Whasainga. Lenga whasainga ko ingo tāwita. Ele ko ngama. Anga o sisi. Ilo tāwhi. Posi sāmo, posi sui. O le whanga whailanga pule. I me whapia. Ele o lea I Solomon na. Peo la tale le ki wa ile vali me I Solomon na tatu. O le dedication. Stu dedicate le commitment ma le dedication le Solomon na I le tūlanga o ia o le tupu Israel. O mai umame whasainga o mea umai na dedicate le ta mai kemi o vete fo inge maua mai I taua le man maloi. Whasainga Solomon I tāwita o dedicate mo le man maloi. Amen. O mai umame ngā kui. Amen. Ai muli ngai. Sa o mare atu la. Amen. Atu la. E ma ia le. O le movement le ro fai Solomon. So o le ala ele off pitala pe off balance me Solomon na mai te mina tula I mai ele. Stay your course. Mea everything. Se le songa ka wo foi le mo ka. Stay dedicated. Commit, dedicate. Amen. Just a wani I ka ko se mai pole. Yo Solomon no era. A o man ko ko Solomon ko mo me uma. Why se me ko ai li me fai nga e ser man to Solomon. Mai me don't fight. Amen. O le malo Israel. Mana tua folfolanga ale tua son tua. E ala stay ako inga course. On course ako ingo Solomon. Which o se le sona fune mo ta stay on the course. Stay on the course. Trust the process. Amen. Amen. Malo. Toi ina o matai o tu aina apa. Le wa mai. O le tāua le atola au. Amen. O wa manga kua. O le wa uma nga whakokonga lea. Le man. E moni le wa uma whatotonga. But it's still empty. O lai empty an man. Ele I ai le tumutumunga o le wha moi. Kau lia fo ingo whaka vika mki tilo ia I la tola au. Tilo ia I ngā lai o ngā oswala manatu ia tāwita. O le mea kongua ngā le la tupu. Even though wa umba o matangofia, po le al matangofia maru. Without God, it's only a temple. It's empty. It's empty. Empty building. Lona winga ia. Ele I o le kain ka ua le. Le la ua o iai. Wa mai ua o le orchestration po le awalanga au mai ele atola au pasta. E ta tau o nei to tonu o man. Amine. E ke le ia fu se awa o ngai sia ka mai fai tau pasta. Langa without God. E le au ngar man fa pe mata to. Praise the Lord. Without Jesus. Ia ko e tatu whio ia au o ti o tatu wanganga. Without Jesus. Mangkua. Ole akola au. It's pointing to Jesus. That's right. Where the Holy of Holies
Me lo ia ile me sili on pa ia. O ola ia. Amen. So io tatu olanga. Le ki o fa mai ko ni to mo mo ta po no fa po iwa fa mai. Tu chei loa ea o to tino o le malu le ngang pa ia. Le ai ma se senga o le closest example le mo tatu. Without God, there is no temple. There is a building, a cool, empty. Empty building. Kako, without Jesus, without the Holy Spirit. E kau ki whaua ia e whai mai ia. We are walking, dead people walking. O ti whaare nganga. Tono winga, kele le songa le mo tatou. Amen. Ole me manga ia la pasta. Yeah. Ole waka o ile. Kusa o le tau mo whai le apostolo Paulo. Wha umaku ka whai pule rua pasta. Yeah. O lo ka mo whai le apostolo Paulo i le mo mua korinito e ono whai po sfun malei. O lo tau mo whai e wha manatu i le ekalesia. I le ekalesia. O lo la tau tino. O le mea lofa. O se mea lofa mai le atua. E ta tau o na tātou wha o ngā. O tātou tino. E vivi i ai le atua. Whai mai wha umangal whai upu o le sfumala iwa lea o korinito. Whai mai. O le nei. Ia o tau vivi i atu i le atua. I o tau tino. Ma o tau anganga. O mea ia. A le atua ia. Lo tala no le tino ma le anganga, whai mai tino ma le anganga. Umunga whaere kangaka, patpala o tino, mai kulo i lea, leola. Le spirit. Leola i, e lai whai mai paugu. Vivi ia ku le kua. Io o tau tino ma o tau anganga wa o le tua e ana mea ia. Amen. Maangi ia ngā o ngā mo i kā kou. Aua tat, e kai mi tātou te whao ngā hinga i le grace o le tua. I kai mi e tātou te mana o e whaise me se. E tātou te whao ngā ina le grace, le alofa tū noa o le atua. E manga kua, o le purpose o le alofa tū noa. Ia kao fiofi o e ilea. I le mo le angasala. Amen. O longa purpose, ia whai le mea sao. Amen. O se le songa voi le mea tātou ina ia whai le mea sao. Amen. Whamai la i o le tuspa ia pasta, ua a ami le ato la au, mua. Kango ka vika mai whapo songa Israel uma. Amen. O nga whai le tau saminga. Ile tau saminga. O le fitu o masina lea. O lea ua command. God commanded whamai le nuu. E celebrate le feast o lea. O le fale hapitanga o le atua. Ai whamai kuspa ia i le lusu tolu, le vitiko lusu tolu. O loo whailo mai e le atua ia mose lea. Le feast lea. O loo whailo mai e le atua ia mose. Le feast lea lenga komanda i le atua. Whai le nuu. E celebrate le feast. Po le taulanga o le fale hapitanga. I le aso fululima o le masina e fitu. Mo le fitu aso. O le umi lea o le taulanga lea. O le umi lea. Amene. O le purpose la. E wha manatu ai le afo, le provision. Kau singa o la tau. Amene. Ale atua. Mo Israel. Ai maise le taimi lenga se sele i Israel. Le kele o mea o whato anga. Inga ua kau nguu i Israel. Amen. O loo wha manatu fo ia Israelu lea. Le au mainga i la tau mai ai kupito. Ile promised land. Amen. Mua. Wha mainga wha mangaku ia Israelu le fast full tau sanga sango fo i le whare ie. I le whare ie. Sa whaia i o la tau rima. Te fo i wha manatu iai. O kau sanga i sa kou ngofo i whare ie fast full tau sanga. Fast food tau sanga. Lua, whai mai. O le teimin tau fia ai. Sa o whawhanga o tau.
O le taimi sa tau fia feinu ai, sa au whaainu i ate au tau. Sa au pui pui i la tau mai o la tau fili. Amene. Ai mai sele no fo inga, ai mai sele no fo anga tu mau lea, e ka o le promised land. Le u fai ele mea. So everything comes to this. Amen. Just because God promised David, o le renga le sau Yahweh, that lineage, right down to le mele kau kalangoai. Hallelujah. Amen. Le mele whasingo sa oa i ai tātou, o le mea sili o ngapa ia. Amen. O, a e fia malama lai activities nga whai yaso ia fitu. Whai tau le numero al usful maleiva, whai upusful tolu. Amene, i le sful maleono. Numero al usful maleiva, whai upusful tolu sful ono, ma le lusful iwa, tolu lima, le tolu valu. O ngai o inga ia na whai activities ia nga whai i aso ia fitu. Amene. Whamaila ia. O toia ina umalenu o Israel. O nga avele sa le vi o le atola au. Lan me leu kupu. Leu ave. Leu ave le atola au. Fa mai o nga mai leo le atola au i le fale feta fa i le fa. Fa pot putonga. Ma mea pa ia sai le fale feta fa i le awos taulanga i sa le vi. Mua. O le atola au e whaailoa mai ai lea. E mamalu o le atua. Amen. Akola au. O le atola au fo. E whaailoa mai ai le commitment o le atua i le mafutanga maona tangata. Amen. O lono winga. Po whea mo fo i le atua. Sa commit le tua ia Israel. Amen. So o mea umai ang fai Israel nga take note ai le tua. Po le ale la ko ngai o inga fai i le mele nga promise ai la ua tali i o tavita. But e kula i mai Solomonga nga wa ai ai le tua po le hal ko inga ngai o inga le ua happen. Le ua move le atola au. Wa uma o ka vika ia Solomonga le awala e mai le atola au. Kua fo i lewa mangkua ka vika awa ngalu e mele akola au mai a apanatap. Ai ngalo ia ka vika le mai ngal atola au. Ai sea, wale alu le atua. Maka uliang whasingo le atua ia mose le awala mai le atola au. Amin. Au ka vika, wale alu le atua. A ua ngalo ia ta vita le awala mai le atola au. Ele i, a wha makala le le ka vika le awala mai le akola au. Wai loa ka vika. O le atola au ele o i. O lai o le mfale. Amen. So, e ta tau o nei whai loa i longa kali o Solomonga. Le awala e amai e le atola au. Amen. O le transfer inga la le o le atola au. Ina malu. Nga mga o mia atoa hai le commitment. O le no. Ai sea. Langa lewa happen le atola au. O le ahalu i lona no fuanga tu mau. Le mea sa mga oita vita. Amene. Basta? O le atola au le wa le wakilinga fisika. Amen. Mai al taimi o mose. A minoi le e a wha itu. Ta pena le fali ie po le fali fitafa. Solo. Amen. Ai, o le mele tatu te ilo, i le tā ua te lo atola au. O ngā, o le nofuanga e nofo le atola au tono fali ie po le fali fitafa. E le nofo i le lotoa, e le nofo i le mepa. Ai nofo i le mea sili au na pa ia. Amen. Po feala e o wai Israelu, o le sir apalea, e le suia fo iali nofuanga le atola au. Le neta ua ranga tana no le mamalu o le tua. O ia fio mai le tua e mafuta mo na tangata. Amen. Te tono le mea sili ana pa ia. Mai ina le taimi o Mose.
O mai a tawita o lena o Sofia lona ia lona nganga e te tauna fai se fale se malu atula. Se ia o mai te lona tari Solomona. Ala lea wa tapena Solomona ma toi ina o Israel ma Salevi. Amen. O matai. Leu ka penga o esea. Se avera atula au dia. Ma walunga ia va ia Israel. Solomona ma toi ina ia ma Salevi ilea atula au. Langa itana noa ile mamalu o le tua. O le mea lea ele o maua isinu tua oi. Nga Israel ua o latu experiencing la. Le mamalu lea mai le atula au. Ta pena lola e ave ile. An matmangua o le malu le fai i fia Moria Moria le fai manu. A o le atula au le kongu i le fale fita fai lea linga tuwe tawita. Ai ese i tutono Israel i Jerusalema. Ese la il maunga le fai le manu mat. O le lau tapenga e ave le atula au. Ma li ele mele nei ta ua. I le au mainga e linga yoinga Solomona. Ke lo mo ko ile sona Solomona mai fale a onga mai tengo tawita. O langa na sasi tawita le amatanga. O le me whangale o le mea konga le ka o le kaku atapti ngō mea tangata isi. Langa a walanga tawita na whai. Ua whataita tawita i le whaingarenga whai e le e le vaenga la ia le avenga le atola au. Ai o le atola au ai o le ngaruenga whai lea e patino i Salevi. Amen. O staulanga. Ai wa ai la ia te mina whamino i le atola au le awhi tona mana. O ai le taula moi. O Salevi. O Salevi. O whi taulanga. Le taula moi i le. Amen. Ea. Si ave ara atola au lea. Pena taua atola au tano na mat. Au no e tato mana mamaru lea. Tala no ia Yesu. Amen. We are just empty vessels. Yes. E manga o mia e le manu maru. Atola au. E mana o mia tangata. Yesu. Amen. O mia. Amen. Langar au te ai o whainga mea. Amen. Arenga umano whaile manu maru whatotonga manu maru. Ta pena mai lor whalfta whainga i ele atola. Se ave le manu maru. Ai a mai e Salevi. Le sile mea le points lea le tatou va ia Solomona. Ele se a Solomona mele. E soli a vai a Solomona ia walenga. Ai afi. Amen. A baku e mambenga konga fari. Ai era me mali. E ngā lulue ia Salevi. Ma fai taulanga. Ea, o lātou whatu ai ngā sila. O la atola ngā lulue ma. A o le ngā lua tupu Solomona. Ma Israel. I mea ta o taulanga. Amen. Ai aka ku koe fo ia i le au mai ngā lulue ta wita o la atola au mai ia e o pete i tō. E makua i māsa ngā tai. Fasire le man. Fai le tama. Teime o tāwita. Amen. A o lea fui koe wawa ai i teime o le tupuro Solomona. Fai mai a, wala tau fai tau langa i maa moe, ma povi, mai ua le ma fai tau wina. E le ma sino lava. Amen. Ina ua tele lava. Arai au mai e fai i Salevi le to lava. Amen. E mai a, o le tupu. Ale pei umar mirenga fai i tāwita. Amen. Amen. I say, langar atola o tala nora mat. We have to treat it. Ora mamat. A ngora ka kuma. No mat. Ale. Fai tau langa kuma. Si o mai ara tola au lea. Mai le fare fta fai lea. Si tu tonu ora man mat. I le mea i sili ona pa i o le no fuanga le la tola. E o fea nga i le fare fta fai mo fare i. Ona fuanga lea. Ia sea.
Tala nor mamaru mafuta ile. Ia, amen. O le ala nau ta inga le Solomona. Ia mawhai o na iai se mafutanga. Wawara lata. Ata ngata o le malo Israel. Ma le atua. O le ata funa tātou. Amen. E ta tau o na iai le mafutanga wawara lata le tātou. Amen. Otherwise, we are just Empty vessels. empty vessels. Amen. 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 Mana ia lo tur man mat. Ai mana o mia atola au to mama. Amen. Ile mea sili sili ona pa ia. Na lue sarvi. Nango sarvi e nga lue. Ne fa mai inga lue mo Israel le vale Israel mana. Mana o mia tato pa ia le. Amen. E mana o mia tato le mamaru le. Langa tusi atoa le. E onga to tonu le mu. Ile atola au o fe nga. Amen. Atola au fe nga mai er ke misko ingo mos. Ala le wo o mai te mi sor mona me ya. Wa ya ile mana mana tu le atola. Amen. Ala au minga foi atola au kisel mama. Kai peia o le aso le na va aia le te mi ta vita nga siva ko ingo ka. Ia. Ka pe umara sore. Ese a na mama. Amen. O ngi musi mama. Mi ta vita. Se wanga nga waro nga. Or ka lo ta vita. Ya awa me tu waya. Ona ia pesile nga ngore tu. Ona ia pesile maro tu. Amen. Ala re o fa tau ni ne so na ta. Amen. Amen. Ngai ia part le apa. Ile foi ngol ngal le pasta. Foi mai tu spa ia o le tupu mo le fa pot putonga. Foi mai ua unite. Yeah. Foi mai ua oli o le ala oli. O le a mai le atola au. Ua tu fa tasi o la to loto. Ile au mainga o le atola au ile man. Ua au fa tasi uma o la to loto. Amen. Foi mai peo ngai sa ua whainga lua ngā au staulanga le salevi. O le au mai o le atola au. O le lato mata whaio. Ai whai mai laua. O mai le whapot putonga uma o Israel. O whai taulanga. Amen. Ua whai le taulanga i le tua. E ka mai ai, o le lako worship le la whai. Amen. E authentic. E makua mo i lava mata ua ua tasi o la tau loto. Ua iai le mea ta o le commitment. Tu ufa tasi o la tau loto, commit iai le lako worship lea. O le awala nga handle ai e Solomonga le atola au. O le awala le nga whao ngai Solomonga. E nga makua malia le whingalo le tua. Amen. Amen. E le ngata le awala, the way they handled, e o lava i le whale, i le whale whatawhai. Nga a mai uma. Yeah. E o lava i le whale whatawhai. O le mea ngā le sila i le tua, ua maofa i le tua, a mai uma mea ia. E whaelo mai i le ava. Whaelo mai i le ava wai. Le ava o Solomonga mare ngā. Ia po le respect for i le whengainga a le tua maona tangata. Hallelujah. Amen. O se la sanga lea e wha mauti noa mai ai. Le moni o la lato o ona. Praise God. Amen. Se la sanga mawa e lea. Mkua fia le tua. Ai sea. Ponga le wa ai i ngai o inga ia whai e Solomona. The way they handled mea uma. Amen. Whamaila ia. Wo mai i luma o le atola au. Ma whai e tauranga. O povi. O mamoe. O oti. O meo. Whamaila ia. E le i ma whai tauria. E le ma singo lava. Ai sea. Ua tele na wa. O le kauranga lea. O se awala e whaailoa tuai lo lato wa. Lo lato gratitude. Yeah. Le mea o i o lato loto. O lo lato sa ili i le favor o le tua. Ki lo ai e le favor o le tua i ate oe. Stand out oe. Amen. Praise God. A favor o i le tua. You stand out. E whaailoa tuai fo i le lea. E whaailoa i fo i le mamalu o le tua.
O au wala ia, e dedicate la tau te a, i le malu malu. O mea umai anga dedicate Solomonga i le malu malu. O ia, o lona nu. Praise the Lord. O le malu malu. Ma lo la tau lumanai. Hallelujah. And their future, o lako future, for God, mo le atua. Le mea lea mo makua impressa ia le atua, amen. Langa le whai mai ngā le whai ngā luenga, ai, ale au whai tauranga. Ai sea, he was impressed. Wa impressa le atua lea. Ile au mai ngā le atola au. Ma le tauranga le au whai. They walk together. Amen. Mai o ngā ave lea ele au whai tauranga o le atola au i le mea na wheta lai mai ai le li. E tu uai. Makaulia o le mele mai le atola au. E le ma mautele. O le mea ka o Jerusalem matuai. Le a mai ele atola au. A mai anga i le mea o whai ele malu manu. I le mea le wheta lai mai ai le li. E tu uai. O le mea sirisiri o ngā paia. Le utatu tala no ai. Le mea lea sirisiri o ngā paia o lalo a pa au ke rupi. Amene. O le verse lea, e iai o na winga e whiololo e tele o na winga a muamua. O loo whairo mai ia i tātou e makua pa ia le tua. Holy. Holiness of God. Lua. O loo whairo mai ai, lea, e symbolize mai ai le mamalu o le atua. Iona tangata. Amine. Ai sa iai lava le separation i le mea. Sa iai. Ai sea. Onga o le atua e pa ia. He's holy. Amine. Ai onga ua na o le whaitaulanga sili e mawhai o na uru fale i le mea sili o na pa ia. O le mea fo i lea e mana o mia e i tātou se mediator. Amen. Le uka ko kalkala ngoa e winga le malu malu ma le autua malu malu. Amen. E mga o mia e tātou le mediator. Po se puruvanga. E mawhai ai o na tātou approach. Approach le atua. Amen. Mantua. Ua nga o Yesu ke riso lava o le tātou whaitaulanga siri lea. Amen. O le tātou whaitaulanga siri lea o ai. O Yesu ke riso. E mawhai o na fulfill ai lea. Le role lea. Le role lea. E mawhai ai o na tātou o i le holy place. E mawhai ai o na tātou o i le holy place i le mga o mia se whaitaulang sili. Amen. E, onga, a whamela i o tuspa ia, the same Christ a ho o ina tupu i o tātou, tatonu o tātou. Male, e mawhai fo i o ngofo i o tātou loto le papa maa o le tūlafono. Ia Yesu lea, le tala no ai o lo tātou whaitaulanga sili lea. E mawhai ai fo i a etalia. E ngofo fo i a oele tūlafono. Amini. Papa maa le tūlafono, i o tātou loto. E mawhai fo i ele atola au o le whengainga o na nofo ai ate. Oe, ai sea, o le kari. Aua o lea, wa avea oe ma malu o le ngampai. O lea ua avea oe ma malu o le ngampai. E tā ua ia o Yesu ke riso. I le tātou mta upu. E mana o mia oe le anganga pa ia o le tua. Ai le mawhai ona e maua le anganga pa ia o le tua. Pe a e le talia Yesu ke riso lea. Le tauranga lea. Tauranga lea tātou talanga o. Amen. Pastor? Lewa e tā ua ia Yesu ke riso. Amen. Ore putau tinoa ia. O le tātou whaitaulanga siri ana. Amen. O Yesu ke riso. Amen. O le whaitaulanga siri.
Ona na whaitauranga ia ke riso. Nena ta mediator. Ia. Ke riso na tui de val tanga sala. Elena is right. Al tanga sala. Male tua. Amen. O sale vi o whaitauranga si. E au nai tono al meere. Si sino pa ia. Ia. Le asa sin whaina uringa. Ai no sa Yesu. Mauala vanoa. Tatu te o ni si pa ia. Amen. Tatu te au na. Ma nei e rupuna ne ta ua le mtangalo whaasoa. O le worship. O le mea konga le ka o le worship. Le ai le nga whai e ta Solomon. Ma le wha putu. Amen. This is what you call worship. Sacrifice. Yeah. Tauranga. You give the best. Give your all. Yep. Pule o le whaalolongia. E angaru lue me ala whai tauranga. E avele atula. Aia. A ole ai. E ka pua ia ma vivi. Yes. Pese o sana. Worship. Amen. Ole kerisiano ia. E ka kaunga wha maasangi le o langa lea. Ole a. O le tapua. O onga. Worship. It's a lifestyle. Amen. It is a lifestyle. Ala lea ka kufa ai le whaalolongia. When you worship, ngā ue whaalolongia le tua. Ngā ue whaku le tua. Amen. I am nothing without you. O ua o se e fuefua le ele. E au no. When you worship, you acknowledge God. Amen. So the way whaalolongia le tua. Pe ila le mele. Amen. E na fio mai Yesu, le neta ua le tono le mesisini pa ia. Ngā o whaitauranga silia. Amen. Ai ngā o ara atola au le tono le mesisini pa ia. Mission accomplished. Amen. Ngā ua taunu le mana o ngā lea sai a tawita. Ai te rora tala i tau mai ai. E anga wa a umata ato le mesisini pa ia. Ona oa. Ona o le whaitauranga siti le ngā ua konga. Langa o le whaitauranga siti a e aong wha mai na whaitauranga siti. Amen. A whatamala fo le whaitauranga siti e. Ia whainga. Ia whainga. A o le whaitauranga siti lea o ke riso Yesu. Whai mai o le ele ise pona. Eise pona. Ele ise man. Ele ise ila. Eise ila. It's a perfect sacrifice. Amen. Amen. O le mamoi o le whaitauranga siti mo tatu. Amen. O le avengana la tulau, e rea kara, a rea kara. Yes. E tau mai ia, e anga wa umatatu. Onga, o le whaitauranga siti. Amen. Au noa lama whaitauranga siti rea, e le ese. Amen. Le seven no tatu. Ai, o le mana ia i le melia. To honor the whaitauranga siti rea. E kaunga kaku whaalorong ia. Worship. Lifestyle. Langa o le kero ai aku i le melia nga whai. Ngā makua i ka penga rau whai pese i. Ngā ka penga rau whai pese i. Instrument uma, e sea, wharongi, it's a sign of worship. It's an act of worship. Amen. E ka whailanga ka kua. Tatu ona inga lea tuka. Amen. Dedicates, pero kuwenene. It shows your dedication. You are dedicated to the Lord. Amen. Ora tola aula e tusiri mai ake riso Yesu. Amen. O le au ngā atua na mta upulea. Au mai le atola au tono le manmat. E le mangi o le mea o ku Yesu ai. Amen. Ai li tala ina tatu. E atau elea e te tau na whaatanga Yesu. I o tatu manmat. Amen. Atanga Yesu tatu manmat. Ma tatu whaalora mea. Act of worship.
is to respect, honor. Kusam ko 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 ai. Pero menen fei Solomon. Amen. Le I whaatalali. I whaatalali. Al mea fwoi nenen fei lun tamau tawita. Yes. Ala e ara tare warwari mi kako. Tau mga kako muni muni. Whaatai tai. Amen. Amen. Ia ia. That's the whole picture. Yesu Keriso le tātou whaitolonsi. Amen. Yeah. Ai whamai I apa aula o ke rupia rua. Sa wha malu. Yeah. Sa wha malu I lunga o lea. O le atola au. Atola. Amen. E ai le mele whaino mai ai. Lo whailo mai ai le malu pui e le atua ona tangata. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mai o le tisaya fo I lea o le atua. O le kea mo ona tangata. O le mea ngai mga o le atua. Ia kea, look after mo ona tangata. Ai, e o la wai le nu. E ai le la tō ngā luenga whai. Le uwha. 40 years I whea. I le wamutu. Sa whawhanga. Longo winga, e kaunga return e la kou le mea lea. Langa o le mea sai le loto ai. Hallelujah. O tā vita. E manga o le tua e ngofo I whale malu. E le manga o le tua. Amen. E kukusa le mea ngawhai e bosi malu lea. Because ele ese le kua ngofo I whale ngawhai e mose. ese le tua le wo I. E kukusa le lei pasta. Ole si mea manga I anga inga whai punga. Kako ke vai ai fo le presence o Yesu I mea. Amen. O ke rupi male atola au. E wha asino tonu lava I a Yesu Keriso o wa o ia o le ato atoanga, o le presence o le atua, male tangata. Male tangata. Usa o Yesu Keriso o le ato atoanga le o le presence o le atua, male tangata. Amen. Olo na winga. The whole story is about Jesus Christ. Whamaila ia, wala tau whaasili mai amo, mai lo fo I pito o amo. Ai le atola au I luma o le mea e whetarai mai ai. Ai le I loa I whafo, o lo o iai ua ho o mai lava I taimi nei. Amen. Whamai wai lo aku piko amo. Makauria vo e lua e tui e le atola au. Pasta. Ai e ke le fo ia sa o onga mo tatou le vaenga lea. Amen. Ke le ia. O le verse lea, it's telling us, o lo whailoa mai ai, o lo o iai le mamalu o le atua, I to tonu le atola au lea. Hallelujah. O le iloa ako mea ia. O lo kau mai ai, o lo iai le mamalu o le atua. O le constructions o le malu. E tau mai ai, o lo o avelo la tau wha mua I le atola au o le whengainga. Au e represent hailea le mamalu o le atua I ona tangata. O le tuuina o le atola au I te tonu o le malu. Ua tau nuu lea, le moe mitinga ta vita. That's the day, and he didn't see it. Amine. Ua lewa o ngau iai malea. E whapea fwere ngā luenga Solomonga, lewa complete. Amine. Ai whai mai le. O me lai on fai upe se fu. Na le iai se mea I le atola au. Ua na papa maa e lua. Na tu iai e mosei I le maunga horepa. Ina ua o sia le whea ngai ngā lea li ima Israelu. Ina ua lātou o mai ai kupito. Makaulia fo inga ua mai ai kupito. O le e soto e suma le ono lona fai upe tolu suma tolu. Mai ngā wha tonu ai le tua mose. Mai mose. Wai arona e tuule o mera o le manai. E wha manatua I a Israelu lo ufufanga ina o I la tau le vau. Kai mila. Amine. A tatou wau aila I le numera sumal fitu fai upu sifuru. Ua whetalai le tua I a Mose. I nā toe au mai ia le to'o o arona I luma o le atola au. O le tula fono. E tusa ai
e tuu ai, e whai ma whaailonga i tangata fo vale. O le kala ngā le numera suma le fitu o lon whai upasfulu. O le whaelo mai i sa tuu i te tonu mea ia o le atola au. Amen. Mai le e soto esfuma le ongo, e o mai i le numera esfuma le fitu, ma tauni o tusi o le pentateuch. Tusi e lima i a Mose. Amen. Pitatu. O le alai whaelo mai tusi ia. Sa ku mea ia te tonu le a. O le atola au. A le whai mai whai upu esfulu. Na le iai se mea i le atola au, ua na o papa maa e lua. Na tuu iai e Mose i le maunga horipa. Amen. I le tatou, a e toi whai tauina la le a fo i le e peru e iwa o lona whai upu e wha. Po o le mua le tupu o lona mta upu e walu ma le iwa. Whai mai, ua le iai se mea i le atola au. A whai mai whai upu sfuru e lua no fo i ngā tupu, ua na o papa maa e lua o le tula fono. A whai mai le peru e iwa, sa iai le ipu auro sa wha amu ai mea manongi, ma le atola au le whea ngainga. Sa iai le ipu auro wha mafolofola. O mea ngā, na le iai, o le mea ngā, sa le iai le manai, sa iai le manai ma le to o arona, sa tupu. Ma papa maa o le tula fono, o le tala i le tusi, o le tala i le taimi o Mose. O le mea mongi a, sa iai mea i e tonu. Amen. Langa le tala noa mai ele numera suma fitu. O le numera al taimi o Mose. Amen. A le fai mai ia i le muamua le tupu ma le lua no fo inga tupu. Sa le ise mea. Sa uanga papa ma. Sa uanga papa ma e lua. Amen. O le fasili, o lana mau kupui. Amen. Ai, pe e fōlinga mai, pasta. E ese kai mio mea ia. O le e peru. O lo tala noa i le taimi o Mose. Ina ua to'u papa maa i tutonu le tula fono. I tutonu le atula au. O le kaimi o Mose, e ke kirikiro le wha se lau tausanga mai i le kaimi le. Amen. Ke le wā. Ai o le kaimi o whērua e le atula au. E ke le i o le taimi o whērua i whea. I whiriskia. I le kaimi o sauro. O lono winga. Whatever happened, nga happened le taimi lea. Langa, whamai e peru, i olo tala noa e peru le taimi o Mose. Sao, nga vai e Mose. O wa o Mose ng whatonu le tua. Mose maalonga. So, olo tala noa e peru i le kaimi ua lewa. A le tala noa mai le lua no fo i ngā tupu whai buesfuru. I le kaimi lea. Kaimi lea o Solomona. O Solomona. Lono winga ea. Ua fia se lau kausanga. A whailanga i Filiskia, e mangingo au ave lau Filiskia. Amen. Mangingo ave Filiskia. Ko o male. Male ipu wha ofu lea tu uai lea. I le manai. Mangingo lava. Pasta e ke fia pa i le mea lea ala kara oile. Sutasi u lisfulfa. Sa e le e mea ngai kua. Ai sawa haore. Nga papa maa. Amen. O le papa maa ar whea nginga. Amen. E whai whiro wha pia papa maa e tanu noa i upole tu. E le ma whainga ruru ina upole tu. E wa ai o le sau e le ingi mei. Pare whi mei wa. Na le ini, na le ise mea ina tula au ana o papa i hua. Na tue musi. O repa. Tala no tula fo. Tala no upole tu. E le ma whaiunga kako e mga umia tātou le upole tu. E pauare me whainga tātou sao mai e te me lulu i nei tātou. O le te me upole, o le upole tu. A o upole tu e tanu noa i Jesu Kristo. O le upole o la. O atola au e tanu noa i Jesu Kristo. O le upole tu e tanu noa i Jesu Kristo. Mana umia tātou. Are sa wale atola au. O le whiinga are sa upa maa. Pauare upo o le tātou. Amen.
Me the what they say, me then I told you say koko. And we still have the law. Arma tima mosi. Before ta what time na fta lo ia ile atola wale tua ia fistia timo so. Me ko ya mo so. Yeah. Ale pole tua. E ma vai ia langi ma. Tu mau pelo pole tua. E pau foi o pu aku. Pe falling on my pastor. Aman malama tangata. Malama tula fono. Pe falling on my e yel mata uya ila to papa ma ai. Aisia. Pe o ngai sa u o le upu le tua. O tala no le tula fono o le upu le tua. Amen. They understood it. Maybe wa ngofu ma ve au fe ko o mai. It's powerful for lele awai. O la sala to loa. O la to loa fo ile tua Israel. Mala mai le tua Israel. Amen. Tono winga. Mala ko faya male loa. Amen. Yang aku papa maa. Tu la fono va pero dia ila. Awala ika ko la vale ilme. Ya. Kako no iselawa. Amen. Mala yo kuspa ia ona ulu fafo mai le au feitaulanga. Le ulu fafo mai ua fa pa ia ina, ua le toi faia i vasenga e pei ona masani. Fa me ulu fafo mai fafo. Ua pa ia. Ua fa pa ia inga umala tau. Ai alai pepese au salvi. Sa asafo he mana, iu mana, o lātou atali i ma o lātou uso, ua o ofu le wawae ma tutu i le tu i sasae o le whatawhai taulanga. Whaatasi, ma osi taulanga. Ma osi taulanga e se lau lua sifuru. O e ili pū ma he pepese, peise i ua tasi se leo. Ua tasi le leo i le vi inga ma le wha manu i le li ima pepese. Ke le i o whi au le sau i apas. E le i, na u whai tau ai fo i pasta. E iai mea e tate leo tala noa ai, sa whai pea. E ese le whaatulanga ina o le mea e au salevi, ma le au pepese, e se le vae ngai ria pu, e iai tūlanga. Ai, e le whai ona tātou au i lia ona o le tātou taimi. A le whai lo mai lava le mele waku. Whai mai ua tasi o lātou leo. O leo o le au pepese, ma leo pu ua tasi. Whawhian tasi. Haken e whawhian tasi, basta. Ai whamei ua lātou alalanga, awa e lelei o ia. E whaavavau fo ilo nā rufa. Amen. Ua le ma whai ai e whai taulanga o na tutu ma au auna. Ona o le au aua. Ua tumu le whale o le atua i le pupula o le li. O le makaukia ia apasta. Ua tumu le whale o le li i le pupula o le li. Amen. E isa usosoangi le mea pasta ka waku pea? O le matau tiar sin, ya. Man kuaru rua i taimi le rua bo oi la tula o le marumaru le na whaia Solomona. A o leo mori mawina ta ngata le mea leo. O na tumu ai leo le whale i le ao, o le whale lava o io. Ai prevene tawa, ese field. Ese ia vaenga. A o le worship le na hapini i. O muringa fo ia le worship a angi le. Amen. Pe pese i le tasi, le leo tasi. I le wika. O le malusia se mea pe ata tutu fatasi. O le manuia ia ma va ia le famunianga le tua pe a. Again, dedicate to the respect, honor God.
O le worship. Yeah. It's part of the worship. E kama kasi. Langa is ha I loa ia le worship. Doesn't count. Ia. Ah. A rea tale I. Amen. A ta tu au nei le tua. Whatever feel. Mangi o le malusia na mwinga le mwinga come as one heart. Yeah. Ala le fa mai ya. Ko ile mafai ya e. O foi tau rata. Tau nga au. Amen. I say ala le ala sa o le me le tatano ile atola au fi. E tala no ile mamal. E fio mai ile tua. E mafuta mona tamata. Amen. Ala le. Mama ko ile mafai ya o ngoia. Amen. E fi tau langa. Me bu kuda. Yeah. Ko I fa tumbulia I pulo le tu. Sorry. O sisi fa bunga basta. O lewa o nele tu al man. Yeah, that's right. Ah. O lewa o nele tu al man. E fa mer fai tau. O na tumu ai leo al man le au. O le fale lava o le li. O le fale lava o le li. It's his house. Ah. O le awa o nele tu al man. O le fai upu le pasta. O le fai lo mai ai ua talia e le atua le ale malu. Hallelujah. E ui lava e sila fia le e le atua. E kukusa lava le meanga fai e Mose. Manbere. Malmele po le ale matango fia o le malu. Auro o a rio. E le fa pe e se ile a kua ngofu le fale o Mose e se le atua le la ngofu le fale lea. He's the same God. O loa fio e afa maritus pa ia. Ua tumu. It was full of the crowd. Wale ma fai o ngā fai le ngā luenga ale au fai taulanga. Amene. Hallelujah. O le fesili la mo ta o pasta. E ise me ki fia pa ia mele pasta ele. O le fesili la mo ta o. O iai se avanoa I lo loto e whaatanga ai e fio ai le mamalu le tu. O le fesiri lea mo ta ua ai sea langa o le winga lea o tatou. Lea ua whai tau langa ua fio mai lea tua I le nu. Ai sea onga o le lako dedication, o le lako commitment, o le lako unity. Ua whai mai ai, ua pepese ai e tasi le leo. E kukusa lako leo ma le pū. That's, e ka ulu mea ngā o lea. Kusa ua paia le mea. Paia. Amene. Ai o le fesili la mo oi ma. O iai se avanoa I lo loto. E whaatanga e a fio ai le mamalu le tu. Ia wa o le me tau un tatou mawhawhawe onga o le winga o tatou polkalame a. E tatau o na iai se avanoa mo ia. I o tatou olanga. We must give way. Mo ia. E tatau o na tatou give way mo ia. Amene. Whai mai le ione mua o lona whai upu e whaa. Ua liu tino tangata le upu. Ua mau foi o ia mai tātou. The Midford Britannia, and the word was made flesh and dwelt among us. O lo tala noa la le tusipa ia. I le structure e o ai tātou I le mea e sili o na pa ia. Whai mai, ua liu tino tangata le upu. Ia mau foi o ia ma I tātou. O le winga ngā le structure lea. Ina ia tātou wo I le mea sili o pa ia. I le mamalu o le atua. Amene. Ai wha mai le kuspa ia, ua tu ua lona mamalu I le langa.
Lea ua tātou o le tātou closing, pasta. Whai mai, ua tu ua lo tātou mamalu I le langi. O le whale whita whai, e te le ia o longa yard. Me I le pae pui pui ai. O le whata whai taula, o le whata whai ele taulanga, o le pesingi e fufulu ai, o le mea pa ia, e iai lea, e iai le nuu. O ngā soso o tulora ia ma le mea e sili sili o na pa ia. O lea lafa matus pa ia, ua liu tino tangata le upu. O Yesu, sai kokongu o le mea sili o na pa ia, sai ei tutonu. Sai ei kokongu o le mea sili o na pa ia. Ai whai mai, ua sau o ia, ua tuulo na mamalu le langi. Sau le mea mamalu le pa ia sa ele atola au. Sau anga ikua, sau oso ikua le paa. Sau pasi le fale, le malu. Sau pasi le pesingi, sau pasi le whatawhai tauanga, sau alu itua ma le paa o le malu. Ai ele mafuanga. O le sueinga o e maa. E ele mafuanga. E o le sueinga leo o e maa. O le manga o le atua, e wha uma kaulanga ia whaiso. Ua la uma povi, mamanu, o whai taulanga I tausanga uma. Tausanga uma. A o le taulanga lea, le mana o ai ai. Le manga o ai ka kou. Lea lai kalango mai tu spa ia. Whai mai ualu I tu o le pā. La kuro su e lo e tā ua. Nga umalonga su e tā ua. Ua o I le taimi whaatanga. Sau lo Yesu I le whatawhai taunanga lea. Po le alu lo le sa tau. Amen. Whai mai Filipi e lua lo whai pui fitu. Ua sasa atu o ia e ia lawa. E whai mona le winga o le polonga I lona whanau mai e pei o le tangata. O le mata upu lea. O lo tau mai ia te oe mau. O le taulanga lea. O le taulanga o taulanga. Amen. Hau ne ngalo ia te oe mana o mia e oe mamalu le atua. E loa I fufonga o ai. O keriso. O le mediator le ata ua. O le whai taulanga sili le ata ua. Ua umare taulanga ua tutoni ngafi, tutongi nei, tutongi tai au. Pau lava lau maa ue whai. Open your heart. Ai tali. Pasta. Ia oi. Nā tonu a we pai. Amen. Me nā sau e su e tātou. Wai e rwhi upe su marwhārea me wane me whai e lau whi tauranga na tū au nā o le au. A wā wa tumuru whalo le tū e polo I owa. Sa o lei ar sa mā. O I ka kuki lo ai. O le matua I fia mafuta o le atua I a tātou. Amen. Ale na taua. Sa ili mai al tangata. Na fio mai al whi tauranga si dea. E su e a tātou. Amen. Ala lea, inga ua makua I auna maufoi na atu ia soifua tangata ia le ala latu o nanga ma latu tapua inga marvi inga. O le ale mena tupu. Na makua ia fio mai ale atu. Yes. Mafuta tangata. Fia mafuta ia le atu ia tātou. Amen. Ai sa o tala fafia. Just need to open up. O whaatanga a leo. Amen. Fia mafuta lea tua ia tātou. Fia mafuta ma Yesu ia tātou pangalia. Tele teimi whailo tō tangata. Ala lea. Ama kwa ile ma whai e tangata i ona. Au na ilea. Wama kwa ila tō tofu.
I le mamalu le tupu o Iova. Amen. Fia mafuta le tua tangata. E mana o mia na o fo ina tangata. Amen. O ngai paule le mia le mwhai le tua na sau o le loto mal whiwhiringa tangata. Ai lewo tato I loa I sa oa. Sa ili mai ale tua le tato le pelo tusiwe lo. Na o ai le mea ta o le liu tim tangata. Wow, sa wa mafuta tangata. Amen. O le ale loto. I mokolo mafutanga lea. Fia mafuka. Fia fai wo ya tato. Nai ua lea. Polonga I le sa tauro I le mari. Amen. Ai mana ia le. Maro sinefi. Tato nau wai. Tato nau le mamaru lea. Amen. Tato nau pa ia lea. Atola au tano ia isu ke wiso. E mana o mia e tatu isu ke wiso. O lo fi mafuta le atua mia tatu. A o tatu e mana o mia lea. We need God. Amen. Mana o mia tatu. O maro sina. Amen. Sa ili mai le tui tatu ale atare. Amen. Ka ko wa fa ayana I ma malu male. Pulo yo fa. Pe a tatu fa tanga o tatu tangata. Amen. Mafuta. Ora nga ngau. Amen. Nga sawa ave mo feito long sisi sia. Ngau ya tatu. O tatu. Fa man bia mai le tu mo e fi. Tatu lo su vai. Yeah. Samoa. Malo lava le mafuta mai tato proklame. O le aunga lava le tasi. Nau. Fio mai e su wa fukulo na mamaru I langi. Fio mai o sa saa mai ia. Alu sau alu langi sa ili mai oe ma. O lona nau na ia te oe. O lone ngalo. O le malo lea, o lo tatu tofi. Malo lea, o le tupu lea. O le tupu o le malo. Aleluia. E le aise si malo o tatu tosi o iai. Aise a. E le kat konguina ngi malo. E le aise file mo malo. Ma le kau lava le mea le fai. Amine. Ai o le malo lea. Lea ngā leo ngā fio mai Yesu. Malo lea ngā fio mai Yesu. Ma liu mo I tātou. O le hava noa le mo I tātou. Wha hava noa lo roto. Open your heart ia Yesu Keriso. O ia o le tupu o le malo lea. O na vea ila ia oe ma tangata nuu o le malo le tu. There is nothing else apart from the kingdom. O le tu. Whaftail mafuta mai Samoa, whailau whai unga, whaile whilinga, te lia Yesu, vea mauli, mau whaola. O le tatou mata upu lea. E mo le atu lea nganga whaftai. I e o lo mai moa mai pea ua o whaisi tu ai o le tatou wa fiafi. Ua tu lewa le po, ai malo le on sai mai, whaftai fo le mafuta mai pea le tatou po kalame. Ia o le tatalo le au whainga luenga, ia whaamanuia le atua e whainga malolonga o le nei a fiafi. Maua se malolonga le lei, ala whai mai fo I tai au, ia pe a whina ngalo iei le atua. Ia ona ave leo rona di inga. Ia alosangia le a fo le whainga malolonga, e mai se fo le whai unga o le tatou vaiaso, ua tu roto fo le tatou vaiaso o le asolulu nei, ai au ane ngalo. Ia o le aso mafua e au auna mai e fo le au whainga luenga mai Wellingtone. Au ane e misi a te oe whaamanuianga ia. Amene. Ai ia watu le au auna. Wha umatatou. Se talo. Tatu whai talo. Atu whaftai au ta maa. O matu whaalongo, matu mulumawina. Whaftai ta maa. Lo whaamaoni maloa lofa. I lo nau le tangata. Amen. Lo nau ia matu mafuta ki ate oe. Whaafitai. Whaftai ta maa. Ona o lo walu Yesu Keriso. Amen. Na liutin tangata na vea na whaita ulanga silisili. Amen. Na whai o ia mapolonga e o la vai sa tau e maliu. Amen.
Ono le sa'ilinga o mātua o te ngata whaletu. Aftai te ole lava ta mai lo mafuta. Aftai lo sa'ili mai. Oi e le tangata ngasala o manatu. Ai mātua te whaftai. I tongiola, whaftai de malo o e tapilinga. Whaftai i loa lofa tu. Taluta mā, sosoani o mātu manatu, o mātu langona, o mātu whiwhiri. Whaftai. Ina ia mātu maua, lea langa lea sei a Solomon. Amen. Pulu nau lo mamatu. Nau e mafuta atu i lupa. Ia te mātu langona lea. Sosoani mai lo mātu ta mawhai, man mātu la o ona. Kalau te mawhamani Yesu mātu atu o Samoa, whamani e lo mātua mai, tapu. E iai sosoani ma whamanianga o eanga. Amen. Whamanuia te mā le misiona o le Global Kingdom. Ai mai sepul kalame o Laoai A Le Tupu. O ona o ngā lue te mā e le kalame. Whaasua mai pia o te mā ma sosoani. Kalau te mā, a umana mātu whaia singa luenga. A pia lea, lolo pia lo mātu whatawa. Ai ia te oelevi inga o whamanu. Aua ni whaua se tasi. A mangalo I mātou se au nanga. O se se o mata mā whamanu o whamanu. Whamanu ia mai alinea fiafi. E iei o whamanianga, iei lolo whatu no tau mui mai mai. So wini mātou man mātou angarotu. I ia ta mai whawau e whawala. Amen. Yeah. Kuia Samoa. Ia me manuia. Tai. Samoa se isia e ia le fuau le saola songa awe awala ne ia se imatsu yo vae ai atu inatsu ya o elevi inga ale malu awa o e o le tupu le matai sa o mea uma o papa ti so ai le mezzo tisi I fa amanuia ma awala vane ia te imatsu yo vae ai atu inatsu ya o elevi inga male malu awa o e o le tupu le matai sa o mea uma wa papa ti so ai le mezzo tisi I fa amanuia ma. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com
now to get started.